Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Basol nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Idi pay la high school tayo a crush mo ni Sir Jovan, saan kadi? Wen ngarud, no mabalin la koma a babai ti agarem, inaramidkon. Ita, dakayo ti kasla boss iti kompania ken ti sangana. Ta nagsugponan sa met ti pamiliayo ti kompania. Wen, nagsugponan da Mama ken ti ina ni Jovan ti kompania. No koma armennaka, dakayon a dua ti akinkukuanto iti kompania. Ngem ti dakesna, dinak met armen. Ni Dennis a kanayon ti kadkaduana. Ay, no saan koma a lalaki ni Dennis, ibagak koma nga isu ti girlfriend na. Agawidtanto man idiay balay, Dennis. Saan ngata a kababain kadagiti dadakkelmo no kanayonak idiay balayyo? Adda gatangek, ket ipambarko a sika ti nangawit. Okay. Dayta la gayam. Maturogkanto idiay balay. Adu met ti bado ken pantalonko idiay. Ket diak mausar amin. Isu lattan a ti usarem. Saankan a mangal-ala iti pagsukatam. Okay. Agyamanak, Jovan. Saan a rumbeng nga agyamanka kaniak. Ta pakaragsakak ti ar-aramidek para kenka. Kayatka man a makasarita sika, Jovan? Apay kadi, Papa? Ania ti pagsaritaantayo? Apay a kanayon ditoy balay daydiay a Dennis? Dita pay kuartom a maturog. Dakes kadi, Papa? Agpadakami met a lalaki. Agpadakayo nga agpayso. Ngem adda dagiti kanito a makitak nga agkibinkayo. Ha? Ni Papa met. Ania koma ti dakesna no agkibinkami? Ti dakes ket no mangkibinak iti babai. Dinak man pilosopoen sika, Jovan. Basta ibagak kenka, a diak kayaten a makita ti nakitak nga eksena. Ha? Ania nga eksena ti dakdakamatenyo, Papa? Saanmon a damagen, ta diak kayat ti nakitak. Maysa laeng a kammalim, ikkatek ti karbengam iti sanikua. Ania kadi ti nagsaritaanyo ken ni Jovan? Nadlawko a napudot ti ulom. Bagbagaam ti anakmo. Ta diak kayat ti eksena a nakitak idi adda ni Dennis ditoy. Oh, ania kadi ti nakitam? Idi pay la high school da ket aggayyemdan iti agnagan iti Dennis. Ti lallaki nga aggayyem, saan a masapul nga agkibinda sakbay a sumrekda iti kuarto. Siniket pay ni Jovan daydiay a Dennis, sada immuneg iti kuarto ni Jovan. Kayatmo a sawen, adda bakla kadakuada. Dayta ti atapko. Diak la ketdi kayat ti kasdiay nga aramid ti lallaki. Pue! Makapadismaya! Ngem agpadada met a malalaki. Adda ti lalaki a silahis. Saan a madlaw a bakla. Ngem iti padana a lalaki ti pakaragsakanna. Oh, saan a mabalin ti kasta. Saanko nga ipalubos. Inka mangkita iti apartment a pagdagusanta, no kasdiay a kayatta ti agkita. Umakarak kadi iti boarding house ko? Rumbeng laeng. Imbag ti apartment, ta awan makibibiang kadata. Mabalinko latta ti mapan iti apartment nga ayanmo. Kasapulan ti pang-down payment no adda makitak nga apartment. No awan down payment, dida ipaabang. Ikkanka iti kuarta. Inka mangkita, tapno adda pagakaram. Pasaray umayak met makidagus. O, sige ngarud. Innak mangkita tapno saan nga idiay bassit a boarding house ti ab-abangak. Nakaawagka met, amiga Tessie. Adda kadi importante nga ibagam? Kayatko nga agkitata iti restaurant nga ayuyangta. Amiga. Nabayag bassit a dita nagkitkita, amiga. Isu ngarud nga awisenka ita, amiga Shirley. Adda napateg a pagsaritaanta. Sige ngarud, amiga. Aginnurayta idiay restaurant. Agrubbuatakon, amiga. Isu nga agrubbuatka metten. Sige, amiga. Aginnurayta idiay. Bye! Nakarubbuatka met. Papanam kadi? Agsinnarakami ken ni Amiga Shirley. Ibagak, ta tulagentayo ti panagkallaysa da Jovan ken ni Claire nga anakna. Saanak la ketdi a nagkammali iti nakitak a diarda a dua idi immay daydiay a Dennis ditoy. Mangibabain! Ania ngay ti maganabna iti padana a lalaki? Ha! Kukuartaan laeng daydiay nga empleado. Mamirmiraut daydiay a Dennis! No saanna laeng a gayyem, diak koma inawat idi nag-apply. Adda kapkapoyna idi in-interviewda. Kiniddaw la ngamin ni Jovan nga awatek a kas empleado. Hi, Jovan. Napintas dagiti records idiay department nga ayanko. Kumusta met idiay sanga ti kompania nga ayanmo? Okay laeng met. Awan parikut. Ah, madamagko man gayam. Adda sekretarim. Ania met ti trabaho ni Dennis? Kunak no isu ti sekretario iti opisina. Saanmo koman a kuestionaran. Pasaray ibaonko a mangipan iti papeles iti sabali nga opisina. Kasta kadi? Medyo agadayo ngamin ti opisinatayo. Idiay sabali a pasdek ti ayanmi, idinto ta sabali met kadakayo. Nakuna ni Papa nga adda kano napateg a pagsaritaan da Mama ken Mamam. Ammom kadi no ania daydiay? Ay, diak ammo. Ngem masiguradok a maipapan iti negosio. Ammom met nga agkasosioda a dua. Sabagay. Ah, wen gayam, adda kano nairuar a pondo iti sanga nga imanmaneharmo. Amangan no ipa-auditdaka. Ipa-auditda, kunam? Ibalakadko a kitaem amin dagiti resibo tapno saanka a madaksan. Imbagada kadi dayta? Dayta met ti kuna dagiti board of directors. Ania ti kunam a napateg a pagsaritaanta, amiga? Saanka met siguro nga agkitakit no ibagak nga agabalayanta, amiga. Pagasawaenta da Jovan nga anakko ken ni Claire. Maymaysa ti anakmo. Ken kastaak met. Kasla maymaysanto met ti kompaniatayo no kasta, amiga. Dayta ngarud ti napanunotko, amiga. Ah, saan kadi a mayat ti insingasingko? Mayat, amiga. Magustuak ti imbagam. Kasaokto ni Claire. Mayat ngata ti balasangmo, amiga. Kas iti imbagak, siak ti turay idiay balaymi. Natudio ti anakko. Ania ti kunam? Ipa-auditmo dagiti simrek a kuarta iti departamento ni Sir Jovan? Wen, adda ngamin nakasirip a maysa a miembro ti Board of Director. Ngem masapul ti pammalubosmo. Saan kadi? Wen met ketdi. Kasla ngarud, diak kayat a maduktalanda nga adda kasta a napasamak. Ania ti kayatmo a sawen? Maasianak kenkuana no maduktalan nga adda kuarta a nairuarna. Gapu kadi ta agingga ita ket crush mo diay tao? Imbagamon, friend. Ngem agpatingga laengen idiay. No koma adda met panagayatna kaniak, inaremnak koman. Ay, unayen. Manon a tawen nga intalimengmo dayta a panagayat. Kumusta ti nagsaritaanyo ken ni Amiga Shirley? Kayatna nga agabalayantayo. Isu nga isaganatayon ti amin para iti maangay a kallaysada. Nalaka laeng dayta, ta adda diay gayyemko a padi ken ti empleado iti munisipio a mangipagna iti amin. Sige, paggunayem ngaruden ti sekretariam, ta aramidendan ti amin. Iti kabiitan a panawen, aramidek dayta. Rumbeng laeng nga iliklikta ni Jovan iti saan a nasayaat nga aramid. Kasaoda inton sumangpet diay loko. Padasenna ti agkedked ta pasubsobak. Nasayaat ta simmangpetkan, loko. Agtugawka, ta napateg ti pagsaritaanta. Ania kadi ti pagsaritaantayo, Papa? Nakatakderka kadi a makisarita? Agtugawka, kunak! Wen, Papa. Agur-urayak, Papa. Ania ti ibagayo? Nagsaganaka. Ta idi mabiit, ket agkallaysakayo ken ni Claire nga anak ti amigami ken ni mamam. Ania? Iti ania a gapu nga ipaasawadak iti daydiay a babai, Papa? Ania ngarud ti kayatmo? Lalaki? Ha! Abnormalka kadi? Ngem saanko nga Awan ti anakko nga abnormal! Papa, saanko nga ay-ayaten ni Claire. Masursuromto a, loko! Ammom kadi nga adda sayanguseng nga adda dinispalkom a kuarta? No ikallaysam ni Claire, mabalin a saandakan nga ipa-audit. Kayatmo kadi ti maikkat iti trabahom? Ken saan laeng a dayta. Amangan no makasuanka pay. Imbag ta simmangpetkan, iha. Ita man pay nga inuraydak a simmangpet, Mama. Napateg ti pagsaritaanta, iha. Masapul a wen amin a sungbatmo. Ha? Wen ti sungbatko? Ania kadi ti sungbatak, Mama? Kasano a wenak no diak met kayat? Adda nagtulaganmi ken ni amigak a Doña Tessie. Ania dayta a nagtulaganyo, Mama? Agsaganaka, ta iti mabiit, agkallaysakayo ken ni Jovan. Ha? Ulitenyo man ti imbagayo, Mama. Agkallaysakami ken ni Jovan? Oh. Apay nga agkatawaka? Saanak a mangrabrabak. Pabor kaniak ti imbagayo, Mama. Ken agpaysona, ur-urayek nga armennak. Kasta? Ngem, apay a dinaka pay la armen? Apay a nagrupangetka? Adda kadi parikut iti imbaga ni papam? Mabalin koma nga itantan ti imbagada a kallaysa. Apay nga itantan? Ket nakasaganan ti amin. Kinasaodak pay koma nga umuna, sakbay a nangaramidda iti addang. Ay, sabagay a. Ay, ngem awan maaramidam, ta saan met a sika ti aggunay para iti kallaysayo. Uray inton umay a tawen koman. Kunada met a no agkallaysakayo, maliklikanka no ti panagimbestigada iti ayanmo a sanga ti kompania. Ania ngamin ti inar-aramidmo? Kasano ngata a maibaw-in ti nagtungtongan da Mama ken ti ina ni Claire? Diak pulos umanugot. Ania kadi ti inaramidda a kunam? Ta apay a kayatmo a maisanud? Adda kadi maaramidam no desisionda? Naka-schedule ti kallaysami ken ni Claire. Adda napan idiay munisipio ken simbaan nga ayan ti gayyem ni Papa a padi. Ania? Ikallaysam ni Ma'am Claire? Umanugotka? No saanak nga umanugot, ipa-auditdak. Maammoandan ti inruarko a kuarta. Dagiti insagsagutko ken in-intedko kenka a kuarta. No ngay maikkatak iti trabaho. Ikallaysam latta, a. Ngem agtalinaed ti relasionta. Sige. Uray saanko nga ay-ayaten ni Claire, Aramidek para iti trabahok. Ken tapno dida maduktalan ti inaramidko. Dayta ti rumbeng. Total, papel laeng ti mangipakita nga agasawakayo. Ngem awan ayat iti nagbaetanyo. Wenen. Uray sumkad ti riknak, maasarak latta. Apay a kasta ti dadduma a babaknang? Tapno laeng agtipon ti kinabaknangda, pagasawaanda ti annakda. Kabutengda a mapukaw ti sanikua wenno kinabaknangda. Saanda a naruam nga agbiag a marigrigat. Jovan, makitam kadi ti masabatta? Ay, ni Claire, apay met a masabatta dayta a tao? Isu ti fiancém. Isunto ti agbalin nga asawam. Umasidegen. O, sige. Panawankayo pay tapno saanda a makadlaw. Didakan. Ay. Hi, Jovan. Imbagada kadin kenka ti nagsaritaanda Mama ken ni Doña Tessie? Kayatmo kadi met ti nagtulaganda? Saanka kadi nga agkitakit? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Basol nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalimed nga agayat ni Claire ken ni Jovan. Nabayagen nga agayat ken ni Jovan ngem inlimedna. Iti maysa nga aldaw, nagkuyog da Jovan ken ti nabayagen a gayyemna a ni Dennis, ket adda nadlaw ti Don. Saan ngarud a nagustuan ti Don ti nakitana. Isu a tinulagda ti panagkallaysa da Jovan ken Claire, nga anak ti kasosioda iti negosio. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Basol nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Hi, Jovan. Imbagada kadin kenka ti nagsaritaanda Mama ken Doña Tessie? Kayatmo kadi met ti nagtulaganda? Saanka kadi nga agkitakit? Isu met ngamin ti kayat dagiti dadakkelta. Saanko a mabalin a salungasingen ti pagayatanda. Awan kadi karbenganta nga agpili iti kayatta? Ha? Apay a dayta ti damagem? Kasla saan a bulos ti nakemmo iti pagayatan dagiti dadakkelta. Kasano? Adda ngarud met ay-ayatek. Ha? Adda ay-ayatem, kunam? Inaremmo kadin? Saan la nga inarem. No di ket, dakamin. Oh, apayen? Bigbigat a kasta dayta rupam. Kaska la agpanes. Adda kanon ay-ayaten ni Jovan. Ha? Kasano nga ammom? Imbagana kadi kenka? Dinamagko, ket dayta ti imbagana kaniak. Ngamin, nagtulagen dagiti dadakkelmi a pagkallaysaendakami a dua. Ha? Asino kano ti ay-ayatenna? Awan met ti nadamdamagtayo a girlfriend-na. Amangan no kunkunana laeng. Ha? Kunkunana la ngata? Ay na, sapay koma ngarud ta pudno dayta nga imbagam, Jenny. Nakitam kadi no simmangpet ni Jovan idi rabii? Ay, kasla saan met, senyora. Awan sa met ti kotsena idiay garahe. Oh, napanan ngatan diay loko. Ha, padpadasennak sa met a kalabanen daydiay a Jovan. Amangan no adda laeng napananna, senyora. Saanna met a sigud nga ar-aramiden ti saan a sumangpet iti rabii. Sumangpetto met laeng a, Senyora. Adda la siguro kayatna nga iliwliwag a parikutna. Adda kadi imbagana kenka? Diay laeng met maipapan iti pannakiasawana, Senyora. Saan ngata a subsubukennaka laeng ni Sir Jovan, friend? Subsubuken? Ania ti kayatmo a sawen, friend? Apay koma a subukennak a kunam? No adda panagayatmo kenkuana, ken no kayatmo ti makiasawa kenkuana. Ammom met nga idi pay laeng nga addan panagayatko kenkuana. Saanko laeng nga impadlaw ta babaiak. Ket itan ta natulagan ti kasaryo, ipakitam ngarud a ti panagayatmo kenkuana. Inikkannak iti idea. Sige, ita met laeng, irugikon nga ipakita kenkuana ti pammategko. Dayta ti rumbeng. Addan panggapuam a mangiparikna iti panagayatmo. Saanka a mabain nga umasideg kenkuana. Friend, mapanta kadi idiay kantin inton break time? Wen, ngem inton lunch, mapanak iti opisina da Jovan. Innak man itulodan iti lunch, ta agsangokami a mangan. Mayat dayta a napanunotmo. In-inut a mayasideg ti riknana kenka, no kanayon a kasta ti aramidem. Gapu ken ayat, ituredko nga aramiden ti rumbeng. Kastansa ti kunada a ma-in love. Basol kadi ti agayat, ta isu ti makagapu no apay nga aramiden ti saan a maiparbeng. Adda dayta kadagiti agayat, friend. Ti importante, dika agaramid iti maikaniwas, ken awan koma ti mabaddekam a kunada. Inta kadi mangaldaw iti restaurant? Mabiit laeng. Pirmaak pay dagitoy papeles nga inyegda. Masapulda kano inton malem. Ne, asino met ti umay ditoy opisina iti kastoy nga oras? Innak kitaen no asino. Naimbag nga orasmo? Ayan ni Jovan? Adda iti lamisaanna, ma'am. Umunegkayo. Agyamanak. Hi, Jovan! Isardengmo pay dayta ta mangantan. Adda innalak a lunchta. Ha? Adda inyegmo a pang-lunch? Wen. Apay a kasta ti langam? Masmasdaawka. Dakes kadi no mangyegak iti makan ditoy? Asawanakton. Isu nga ita pay laeng, aramidekon ti pagrebbengak. Hello, amiga. Nakaawagka man? Umay ditan ni Jovan. Sukonenna ni Claire ta mapanda kano iti gayyem ni Pedro a padi. Kasta kadi, amiga? Sige. Ibagak ken ni Claire nga agsagana, amiga. Talaga nga umadanin ti panagabalayanta, amiga. Uray agabalayantanto, kaykayatko pay laeng ti amiga nga awagta iti tunggal maysa ngem ti abalayan. Sabagay, kasla bumaketta no abalayan ti awagta iti tunggal maysa. Dayta ngarud, amiga. Isu nga amiga lattan, mas sosyal. Imbag man ta nakaumayka ditoy balaymi, Jovan. Masdaawak man kenka. Ta apay nga immannugotka iti pagayatanda? Apay, awan kadi ti sumgar a dutdotmo kaniak, Jovan? Ikarik nga ayaten ken pagserbianka a kas asawa. Ngem naibagakon kenka nga addan ay-ayatek. Saan kadi? Asino kadi ti girlfriend-mo? Awan girlfriend-ko. Ngem adda ti... Apay a dimo ituloy, Jovan? Ania kadi ti sekretom? Ala, lumuganka pay iti kotse. idiayta nga ituloy ti panagsaritata. Kayatmo a sawen, saanda nga ammo ti sekretom nga ibagbagam? Saan ngarud. Awan girlfriend-ko a kunak. Ngem adda boyfriend-ko. Ulitem man ti imbagam? Adda boyfriend-mo kunam? Maysaka kadi a bakla? Ngem lalaki met ti taktakdermo. Diak man ammo. Lalaki ti pakariknaak iti ragsak. Saan ket a ti babai. Ngem basol dayta. Maiparit iti paglintegan ni Apo Dios ti makirelasion iti padam a lalaki wenno agpada a babbai. Dakes kadi ti agayat? Depende no ania a klase ti panagayat. Damagek man, no lalaki ti kaayan-ayatmo, asino? Basol kadi no agayatak ken ni Dennis? Ha? Isu ti pakaragsakak. Oh, napankayon ken ni Sir Jovan idiay simbaan. Ngem, apay a nalidayka unay, friend? Kasano? Matagikuak nga agpayso ni Jovan. Ngem saanko a mabukodan ti pusona. Ah? Ania ti kayatmo a sawen? Apay a saanmo a matagikua ti pusona? Awan ngamin ti pangibagaak. Isu nga, sige, ibagak kenka. Ngem pangaasim, ta saanmo koma nga ibagbaga iti uray asino. Sige, friend, ibagam. Dumdumngegak. Ni Jovan, adda gayam boyfriend-na. Adda boyfriend-na? Kunam? Bakla ni Sir Jovan? Oh my God! Iti daydiay a taktakderna ken kinataerna? Oh. Matuloy latta ti kallaysa, ta nalpasen a naisagana ti amin. Kablaawankayo. Sapay la koma ta mataginayon ti ragsakyo. Agyamankami, Mama. Kablaawankayo met a dua. Sapay la koma ta nanamenyo ti sam-it ni ayat, anakko. Agyamankami met, Mama. Jovan, apay kadi a dika matagtagari? Umuna nga aldaw ta ita, kastaka. Masapul kadi pay a duata nga agsungbat wenno agyaman kadakuada? Inyegkon ditoy kuarto ti breakfast, ha. Umaykan ta agkapetan, honey. Ha? Agyamanak, Claire. Ay-ayatenka, Jovan. Isu nga aramidek ti amin tapno maayatnak met. Sapay koma ta magun-odmo dayta a tartarigagayam. Saanmo koma nga iserra dayta pusom iti nadalus nga ayat. Ania ti kayatmo a sawen? Nadalus ken napudno ti panagayatko kenka. Masiguradok a maipaayko kenka ti pudno a pamilia. Ania ti kayatmo a sawen? Ania a pudno a pamilia a kunam? No maipaayanka iti anak, saan kadi a makuna a kompleto a pamilia? Ngem no ti basol nga ayat ti piliam, maaddaankayo ngata iti pudno a pamilia? Friend, kumusta ngay ti honeymoon? Uray madlawko a saan unay a naragsak ni Jovan, naragsakak nga uray ammok a sabali ti adda iti panunotna. Na-in love ka a talaga iti tao a silahis. Sapay koma, ta awan rumsua a parikutyo. Dayta ngarud ket, diay kunakon, saanko a mabukodan ti pusona. Ammok a nagkadua ti pusona. No ngata maaddaankayon iti anak, Saan ngata nga agbaliw ti riknana? Ta addan makuna a pamiliana? Ti masakbayan laengen ti makaibaga, friend. Ay, no siak ngata ti kasta, diak ammo no ania ti mariknak ken maibagak. Basta aramidek ti kabaelak tapno maibaw-ing kaniak nga asawana ti panagayatna. Saan ket nga iti daydiay a Dennis. Hello, Claire. Apay nga immawagka? Malemen, ngem awanka pay. Ayanmo kadi? Saan kadi nga imbagak nga adda meetingmi? Out of town. Saanka kadi pay nga agawid, honey? Nagkaproblema ti luganko. Adda ditoy shop. No dida matarimaan agingga inton madamdama, bigatakton nga agawid. Maturogak laengen iti hotel. Kasta kadi? Sa pay ti paboritom a makan ti impalutok. Nairana ngarud a nagkaproblema ti luganko. Bye! Apay aya nga immawagka a rabrabii, friend? Sorry no nadisturbok ti turogmo, gayyem. Awan la ngamin ti makasaritak. Awan ditoy ni Jovan. Apay nga awan? Napananna kadi? Diak mamati a nadadaelan ti luganna. Koma a, no bulok ti luganna ket saan met. Nadadaelan iti lugan? Napananna? Ta apay a nadadael kano ti luganna? Adda kano meetingna. Out of town kano. Ay, sige a, mabiit laeng. Damagek man iti sekretariana. Ay, friend, imbag ta simmangpetkan. Adda kadi naduktalam maipapan iti ayan ni Jovan idi rabii? Ay, saanko koman nga ibaga, ta ammok a masakitanka. Ngem, diak kayat ti agilimed. Ibagam laeng, friend. Saanak met nga agaramid iti aniaman a maikaniwas. Nangngeg ti nagdamagak a ni kano Dennis ti inawaganna sakbay a pimmanaw. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Basol nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasair ti rikna ni Claire idi imprangka ni Jovan nga adda sabali nga ay-ayatenna. Ad-addaanak laat daytoy idi naammoanna a silahis daytoy, ket ni Dennis ti boyfriendna. Inkagumaan ni Claire nga iyasideg ti rikna ni Jovan kenkuana babaen iti kinasayaatna. Nagkallaysada ngarud, ket intultuloy latta ni Claire ti kinasayaatna ken ni Jovan. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Basol nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Saanko koman nga ibaga, ta ammok a masakitanka. Ngem, diak kayat ti agilimed kenka, friend. Ibagam laeng, friend. Saanak met nga agaramid iti aniaman a maikaniwas. Nangngeg ti nagdamagak a ni kano Dennis ti inawaganna sakbay a pimmanaw. No kasta, idiay ayan ni Dennis ti napananna? Nalabit a kasta. Awan kano met ti ammo diay sekretaria a meeting ti asawam. Saan ngarud a meeting ti napananna. Mangrugin nga agulbod ti asawak. Ket, ania ti aramidem ita? Ay, makapaasar met daydiay a Dennis. Mangdutokak iti mangsurot ken ni Dennis iti nalimed. Ta ammoenda no sadino ti ayan ti dagusna. Kaanokanto manen nga umay ditoy? Dandani manen ti panagbayad ti abang iti apartment. Mangibatika koma. Saanka nga agdanag. Siakto lattan ti mangbayad no makitak ti landlady. Itedkonto lattan tapno awan ti pagdandanagam. Saan a rumbeng a maammuan ni Ma'am Claire daytoy nga apartment. Rumbeng laeng, ta aggapgapu iti kompania ti pagbaybayadta iti daytoy nga apartment. Wen a, dakkel pay diay nai-down payment para iti tallo a bulan. Ita, masapul nga agbayadta manen. Saanmo a pagdanagan dagita. Siak amin ti makaammo. Agyamanak, Jovan, my love. Sika ti ayan ti ragsakko. Saan ket a ni Claire. Oh, apay nga agsangsangitka, friend? Ania ti napasamak? Imbaga ti detective a nasarakanna kanon ti apartment ni Dennis. Mapmapan kano ni Jovan idiay. Apartment? Ha? Pangalaan ngay ni Dennis iti pagbayadna iti apartment? Nagdamag ngarud diay detective idi akinkukua iti apartment. Ket naammoanna a ni kano Jovan ti mangbaybayad iti upa ti apartment. Ay, kunakon ket, ar-aramaten ni Dennis ni Sir Jovan. Masapul a kasaritak ni Mama. Ha? Ania ti ibagam ken ni Madam, friend? Apay a kasta dayta rupam? Apay nga agmaymaysaka nga immay? Ayan ti asawam? Adda koma kiddawak, Mama. Pag-resignenyo ni Dennis idiay sanga ti kompania. Ania? Apay, ket kadkadua ti asawam daydiay a tao. Saanyon nga ammoen ti makagapu, Mama. Ikkanyon iti separation pay-na ket papanawenyon. Adda basolna kaniak. Okay, agdardarasak, ket diak kayat ti mataktak. Matungpal ti kiddawmo. O ala, mapankan idiay opisina, ta mapanak metten. Agyamanak, Mama. Ita met laeng, mangbilinkayon iti mangibaga ken ni Dennis nga agi-submit iti resignation letter-na. Itay bigat, naladingitka. Ita, naragsakka metten, friend. Kuna ti doktorko a masikogak kanon, friend. Oh, wow! Nasayaat, a. Addanton anakyo. Kompletokayon a pamilia. Sapay koma, ta masursuronakton ni Jovan nga ayaten gapu iti anakmi. Diak man maawatan iti asawam, gayyem. Sorry, a. No makaisawangak iti saan nga umno maipapan iti asawam. Asawam gayam daydiay. Maawatanka. Dinak pagdanagan. Ay, nagsingpetka met. Ngem apay a saan a makita ti asawam dayta? Hello? Ania? Adda ni Jovan iti apartment ni Dennis? Sige, agyamanak iti dayta nga impadamagmo kaniak. Bye. Oh, asino diay nakasaom iti cellphone? Masuronka met. Adda kano ni Jovan iti apartment nga ayan ni Dennis. Ania? Dinaka kinaduan a napan iti doktor? Ita, adda gayam idiay? Apay a masakitanak a kastoy? Ket lalaki met ti dinanonna idiay. Lalaki nga agpayso. Ngem napatpateg met ngem sika nga asawana. Kastoy kadi lattan a masaksakitan ti riknak gapu ken ayat. Friend, kasaom ni Dennis. Iparupam kenkuana a saan a rumbeng ti ar-aramidenna. Imbag ta simmangpetkan. Adda napintas a damag nga ibagak kenka. Diak ammo no maragsakanka wenno saan. Ania kadi daydiay? Ibagamon, ta kayatkon ti aginana. Maysakanton nga ama. Kompletonton ti pamiliata no maipasngayko ti anakta. Ania? Masikogka kadi? Wen, Jovan. Ket iti kaanoman, Uray ania ti ar-aramiden ti maysa kadakayo ken ni Dennis, saanto a pulos a maawagan a pamilia. Ta uray mano a tawenyon nga agkabkabbalay, pulos a dikayonto maaddaan iti anak. Apay a nairaman ni Dennis iti saritaan? Ammok. Adda apartment a baybayadam. Saanmo a bayadan ti upa ti apartment, ta ar-aramatem ti kuarta ti kompania. Ammom ti... Addanton anakta. Siak ti asawam, Jovan. Apay a dimo pay la isina daydiay a Dennis? Apay nga immayka ditoy apartmentko, ma'am? Nagturedka a mangibaga nga apartmentmo ti apartment ti asawak. Ha? Kua. Saan kadi pay a dimmanon kenka ti bilin ni Mama nga ag-resign-kan iti opisina? Saan nga mannugot ni Jovan, madam. Tapno itultuloymo nga aramaten ti asawak, sika nga alimatek. Ne, dinak awagan iti alimatek a, madam. Ammok a ti mait-itedna kenka ti al-almanam. Ammom nga adda asawana. Asawanaka latta met? Saannak met nga asawa. Dayta ngarud ket, saannaka nga asawa, ngem agbaybayad iti apartment a pagigianam. Awan babainmo! Kasla adda nagbaliwan ti auram, iha? Adda kadi rumbeng a maammuak? Aginawakon, Mama. Addanton apokoyo. Agpayso kadi, iha? Maragsakan la ketdi ni Amiga Tessie no ibagak kenkuana dayta. Uray siak, Mama. Maragsakanak met. Ta makuna a naan-anay ti kinababai, ta maaddaanakton iti anak. Wen, iha. Adda dagiti agtarigagay a maaddaan iti anak, ngem saanda a maparaburan. Nagasatka, ta nabiitkayo pay laeng, ngem naparaburankayón. Sapay koma ta babaen iti anakmi, agbaliw ni Jovan. Adda kadi parikutmo ken ni Jovan? Dakayo met, Madam Shirley. Umunegkayo a, ta ayabak ni Senyora. Awan kadi ni Don Pedro? Awan sa pay met, madam. Kanayon a makumikom ngamin. Inka ngarud ayaban ti amom, ta agdardarasak. Wen, madam. Innakon ayaban ni madamko. Innak ayaban kunam ngem dika met aggunay, agdardarasak kunak. Ay, mingmingmingak ngamin ta kinapintasyo, madam. Napintaskayo a talaga. Nasayaat met ta limpio dagita matam. Ta no saan, makangngegka koma kaniak. Namati met iti imbagak. Kunkunak laeng met. Sige, madam. Innakon ayaban ni madamko. Amiga, napateg sa ket ti ibagam, ta nakaumayka pay ditoy balay. Talaga a napateg, amiga. Masiguradok a maragsakanka a makangngeg iti ibagak. Ibagam ngaruden a, ta magagaranak no ania dayta idanonmo. Addanton apokota. Aginawen ti anakko. Talaga? Ay na, addanto ngaruden maladaga iti pamiliatayo. Pudno dayta, amiga. Addanton ibit ken katawa ti ubing iti pamiliatayo. Addan mainayon iti pamiliatayo. Saggaysata iti anak. Ngem sapay koma, ta saan a maymaysa ti anakto dagiti annakta. Ay na, Pedro, imbag ta simmangpetkan. Adda naimbag a damag nga indanon ni Amiga Shirley. Ania dayta a damag? Ta madlaw a naragsakka. Masikog kanon diay manugangta. Addanton apokota. Oh. Agpayso a naimbag a damag dayta. Nabayag nga il-iliwek ti ibit ti maladaga. Ita, dandanin, addanton ibit ti maladaga a mangngeghantayo. Masapul nga aywanan a nalaing ti doktor ti manugangta. Wen a, ibagak dayta ken ni Jovan. Masapul a kanayon nga agpa-prenatal ti manugangta. Sika kadi ti nangibaga nga ag-resign ni Dennis? Kaguranak kadi. Addanton anakta, ngem ni Dennis pay laeng ti adda dita panunotmo. Agtakawka payen gapu ken ni Dennis. Apay koma nga agtakawak a kunam? Saanak nga agtatakaw. Saan kadi nga agapgapu iti kuarta ti kompania ti pagbaybayadmo iti apartment? Ha? Kayatmon sa met a maammuan dagiti dadakkelmo ti panangluklokom kaniak. Ha? Uray ni Mama, dina pay ammo ti kasta nga ar-aramidem kaniak. Please, saanmo koman nga ibagbaga kadakuada. Nakaawagka met, Dennis. Ayanmo ita? Iti apartment. Nalpasakon a nagimpake. Pumanawakon. Ha? Papanamon ngay? Idiay kabisera. Agbirokak iti trabahok idiay. Awagannakto no addan trabahom, ken no sadino a banda ti ayanmo, ta sarungkaranka. Areglado, Jovan. Kailiwka la ketdi. Nangruna pay kaniak, a. Kailiwka met. Sige. Aramatek daytoy intedda a separation pay. O sige, saanak ngaminen a makairuar iti kuarta ti kompania. Sabalin ti adda iti opisina ti accounting. Imbag ta nakaumayka ditoy balay. Didak ngaminen palubosan a sumrek idiay opisina. Ngem bilin ti doktor a magnamagnaak kano tapno adda met exercise-ko. Ay, dakkelen nga agpayso ti tianmo. Ket adda nadlawmo a nagbaliwan ti asawam? Ay, diak maawatan ti asawak. Naragsakan met idi imbagak a masikogak. Ngem, kasla napateg latta daydiay a Dennis iti biagna. Kas koma ita. Awan manen ti asawam, ket awan met ti trabaho, ta holiday met. Imbagana nga adda kano papananna biit. Sumangpet kano inton malem. Rumbeng koma nga adda ditoy. Ta ita laeng met nga awan opisina. Ania ti rasonmo iti asawam ta nakaumayka ditoy kabisera? Saanko nga imbaga nga umayak ditoy kabisera. Imbagak laeng nga adda papanak. Dinan dinamag no sadino. Umianka kadi ditoy ayanko? Diak met ammo ti irasonko inton damagenna no napanak. Kuartam man ngarud dita. Awan kuartakon. Diak met ngarud makairuar iti kuarta, ta sabalin ti adda idiay accounting office. Saanen a kas idi. Kasta kadi, tengngel ngarud ni Ma'am Claire ti kuartam. Ay, kasla kasta ngarud. Saan kadi pay nga ammo dagiti dadakkelna ken ni Mamam ti mapaspasamak? Sika laeng ti makaammo, friend. Diak kayat a guraenda ti asawak. Nagsayaatka nga asawa. Ngem, bulsek met ti asawam. No bulsek ti asawak, tulongak a makakita, friend. Ne. Apay nga inapputmo ta tianmo? Agsakit metten ti tianko, friend. Ha? Ne, apay nga agsakit a kunam? Ket saanmo pay met a kabulanan? Gapu ngata ta nasakit ti nakemko iti ar-aramiden ni Jovan. Ay, kuyogenka laengen a mapan idiay ospital. Amangan ania pay ti mapasamak kadakayo nga agina. Awagak ni Madam Shirley tapno awaganna met ni Doña Tessie. Maammoandan a nga awan ni Jovan. Ay, bay-am a maammoanda. Rumbeng koma nga adda ni Sir Jovan a kaduam. Kasanon, no diak napan idiay balayyo? Apay ngata nga agsakit metten ti tianko? Ket diak pay met kabulanan. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Basol nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, pinag-resign ni Claire ni Dennis ta naammoanna nga agsinsinnarakda pay laeng ken ni Jovan. Napan ngarud kinasao ni Claire ni Dennis. Uray kasano ti sakit ti nakem ni Claire, nabang-aran daytoy idi naammoanna nga agdadagsen. Iti maysa nga aldaw nga awan trabaho iti kompania, sinarungkaran ni Jenny ni Claire. Iti dayta met la a gundaway, kellaat a nagsakit ti tian ni Claire. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Basol nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Maammoandan a nga awan ni Jovan. Bay-am a maammoanda. Rumbeng koma nga adda ni Jovan a kaduam. Ay, kasanon no diak napan idiay balayyo? Apay ngamin nga agsakit metten ti tianko, ket diak pay met kabulanan. Gayyem, relax. Agrelax ka kadi laeng. Amangan no gapu iti pannakais-stress-mo laeng dayta. Napanan ngamin ni Jovan. Awan masnok nga ibagana a papananna no kastoy nga awan idiay opisina. Awagak ni Mamam. Adda siguro idiay balayyo. Ipakaammok ti napasamak. Hello? Asino kadi daytoy? Hello, madam. Ni Jenny daytoy, gayyem ni Claire. Apay nga immawagka? Ania ti ibagam? Ay, kua, ma'am. Ipanko ni Claire idiay ospital. Ta nasakit kano ti tianna. Apay! Ania ti napasamak iti anakko? Ayan ni Jovan, ta apay a sika ti mangipan kenkuana idiay ospital? Napanko sinarungkaran, ta awan opisina ita, madam. Ngem nairana metten a nagsakit ti tianna. Isu nga itarayko idiay ospital, madam. O sige, ta mapanak iti pangipanam nga ospital. Bye! Ania ti kuna ti doktor? Apay a nagsakit ket dina pay kabulanan? Saan kadi a nadangran ti apokok? Gapu kano iti pannakais-stress-na, madam. Saan kano met a naan-ano ti ubing. Masapul kano laeng nga aginana. Stress? Ania koma ti nakaestresanna? Diak ammo, madam. Pagdamaganyonto laengen ni Claire. Ayan kadi ni Jovan? Apay a diyo kadua? Kua, madam. Awan idiay balayda idi napanak idiay. Ngem awan met ti opisina. Napananna. Binaybay-anna ti anakko? Kua, madam. Diak ammo. Hello, amiga. Nakaawagka man. Binaybay-an ni Jovan ti anakko. Imbag ta napan ni Jenny idiay balayda. Kasano no awan ni Jenny? Apay a binaybay-anna a kunam, amiga? Adda ditoy ospital ti anakko a nasakit ti tianna. Ha? Apay a nagsakit ti tianna ket dina pay met kabulanan? Kuna ti doktor nga stress kano. Kaawatanna, na-stress siguro ken ni Jovan. Isu laeng met ti kabalayna. Oh, ket kumusta itan ni Claire, amiga? O sige, umayak dita, ita met laeng. Asino ti nakasaritam iti cellphone? Ta agdardaraska met a nangpidut iti bagmo. Adda kano ni Claire idiay ospital. Nagsakit kano ti tianna. Oh, saan pay met siguro nga aganak. Ta inton umay pay met la a bulan ti kabulananna. Na-stress kano ken ni Jovan, kuna ni amiga Shirley. Oh. Sinalbag daydiay a Jovan. Ania ngata ti inar-aramidna? Kasanon no dakes ti mapasamak iti apokota? Oh, diak la ketdi mapakawan ti langgong. Ania man ngatan aya ti inar-aramidna? Maammuak dayta inton makadanonak idiay ospital. Madlawko pay a makapungtot ni Amiga Shirley. Uray asino met no kasta ti mapaspasamak. Ala, mapankan. Ta awagak daydiay a Jovan. Mapanak pay ti banio. Napudot ti panawen. Sige. Ta adda man papananta inton madamdama. Mabiitak laeng met ketdi. Sadino kadi ti kunam a papananta? Sige, madamdamanton. O sige ngarud, urayennak ditoy. Wen, kitaek man ti walletna nga indissona iti lamisaan. Ay, ti met cellphone-na ti nagring. Sungbatak a dagus. Oh. Hello? Asinoda kadi? Dennis! Sadino ti ayan ni Jovan? Kua, senyor, adda idiay banio. Inka ayaban ta kasaok. Ipanmo dayta cellphone kenkuana. Darasem! Wen, senyor, mapanakon. Oh, apay, Dennis. Makigiddanka kadi nga agdigos? Mabiit laeng, lukatak ti ridaw. Oh, awatem ti cellphone-mo. Immawag ni senyor. Sinungbatak metten ket naibosesannak. Apay a sinungbatam? Saanmo koman a sinungsungbatan a? Kunak no saan nga isu ti umawag. Natarantaak metten. Sinungbatak a dagus. Delikadon daytoy. Maammoandan a ditoy ti immayak. Siganto met ngamin. Ammok ngarud a ti amam ti umawag. Saankon a mairasonan daytoy. Nalpasen a nabigbigna ti bosesmo. Apay nga iniddep ti awanan bain ti cellphone itay? Napindot laeng, Papa. Nabasa ngamin ti imak, ta addaak iti banio. Darasem ti agawid, ta adda ti asawam idiay ospital. No adda la dakes a mapasamak iti appokok, dakkel a sungbatam dayta kaniak. Apay nga adda idiay ospital, Papa? Apay a siak ti pagdamagam, loko? Asawam, dimo ammo no apay? Apay ngamin nga addaka dita? Abnormal! Ala, mapanakon, Papa. Sadino nga ospital? Wah, damagem ken ni mamam. Adda la mapasamak a kunak, makitam. Bye! Ania kadi ti napasamak ta makapungtot ni Senyor? Adda kano idiay ospital ni Claire. Nasakit kano ti tianna. Isu met la gayam a makapungtot. Alan, inka ngaruden, tapno saan a siak ti pagpupudotanda. O sige ngarud, ket umayakto manen. Kaanoka kadi nga umay manen? Diak pay ammo. Umawagakto lattan no umayak manen. Sa pay awan pay nasarakak a trabaho ditoy kabisera. Awan met bakante kadagiti opisina. Saanko met nga ammo ti ag-construction worker. Saan a bagay kenka ti ag-construction worker. Ammom kadi nga idi inawagak ni Jovan ken ni Dennis ti nangsungbat iti cellphone ti loko? Ania? Ha! Kaawatan ngarud a pinanawanna ti asawana. Ket napan iti ayan ni Dennis. Oh, no adda laeng ditoy, talaga a mapasubsobak ti awanan bain. Naimbag a, ta nasingpet ni Claire nga asawana. Oh, no sabali laeng, diak la ammon. Oh, inton kuan, iremediok ti pannakapukawna iti mapa daydiay nga alimmatek. Ha? Kasano koma a mapukaw iti mapa a kunam? Saanmon a damagen, ta saan a sika ti pangipaaramidak. Oh, naimbag la ketdin, ta nairana a napan idiay ni Jenny a gayyemna, ket isu ti nangitaray kenkuana idiay ospital. Mangilutoka iti naimas a taraon, ta ipanmo idiay ospital. Adda ngatan idiay ni Sir Jovan, madam? Ay, ania ngay ti ammok? Ammom met nga addaak ditoy. Ilak-amak latta ni Sir Jovan. Tapno adda met kanenna no mapan idiay, madam. Ah, wen lattan. No napnapananna ngamin, ta sabali pay a tao ti nangitaray iti asawana idiay ospital. Innak ngaruden agluto, ta innak ibalunan ida, madam. Ala, aggunaykan. Itay pay nga imbagam a wen, ngem dika met la aggunay. Kunak a no adda pay ibilinyo, senyora, madam. Ay, sir, addakayo met gayamen ditoy ospital? Kumusta ni Claire? Ania ti napasamak kenkuana? Na-stress, sir. Agdandanag ngamin gapu iti kaawanyo. Ken madanagan no sadino ti napananyo. Ammoyo, sir, maiparit iti kas ken ni Claire a masikog ti agdanag ken ma-stress. Ania ti posibilidad a mapasamak kenkuana? Mabalin a maalisan, sir. Imbaga, ta nayeg a dagus ditoy ospital. Makaapektar gayam iti masikog ti agdanag ken ma-stress. Ay, talaga, a. Ken, amangan no aganak a di naoras no kasdiay ti mapaspasamak kenkuana. Kumustakan, Claire? Saanen a nasakit ti tianko, Jovan. Napanam kadi? Pinagdanagnak. Sorry, Claire. Saanka koma a rumbeng nga agdanag, ta saanak met nga ubing. Saan laeng a danag ti nariknak, Jovan. Ammok nga addaka iti sidong ti sabali. Idinto ta addaak nga agur-uray iti isasangpetmo. Sorry. Aginanaka, ta amangan no ma-stresska manen. Ammom, no lalaki ti agbalin nga anakta, panaganak iti Giovanni. Ah? Ket no babai, ania ti ipanaganmo? Dimo ibaga a Giovanna. Mayat sa no Joanne. Imbag ta nadanonka ditoy ruar ti ospital. Apay, apay a napanka idiay ayan ni Dennis, ha? Napanak la nagpasiar, Papa. Kasano no rimmuar a premature ti apokok? Aramatem man ti utekmo. Basol ti ar-aramidem. Daydiay ketdin a lalaki ti ikkam iti importansia. Papa. No awanton ti maalana kenka daydiay a Dennis, dinakanton pagan-ano. Ngem ti pamiliam, uray ania ti mapaspasamak, pamiliamto latta. Sika ti rumbeng a mangyalikaka, saan ket a sika ti gapu ti pannakarakrakna. Papa, pakawanennak koma. Oh, apay a siak ti pagkiddawam iti pammakawan, ha? Ti asawa ken anakmo ti nagbasolam, saan ket a siak. Nakitak a nagsaritakayo ken ni Papam, sir. Apay a diarna ti makapungtot manen? Basolko kadi no agayatak iti padak a lalaki? Ti tao, naikkan iti panunot, sir. Saan laeng a puso ti aramaten, no di ket uray utek no maipapan iti ayat. Pati kadi sika, saanmo nga annugotan? Saan kadi nga imbilin ti Apo a dakes a makidenna ti lalaki iti padana a lalaki, kasta met ti babai iti padana a babai? Apay a naikkanak iti kastoy a rikna? Ti agasawa, mangbukel iti pamilia. Ngem ti ar-aramidenyo, basol, ta saan ket ngarud a mangbukel iti pamilia, no di ket nailubongan laeng a ragsak. Sige. Padasek nga aramaten ti utekko a kunam. Saan laeng a padasen a, sir, no di ket aramidem. Kuna ti doktor a mabalinmo kanon ti agawid. Sapay koma, ta saanen a maulit ti panagsakit ti tianko. Diak kayat nga dadakes a mapasamak iti anakta. Pakawanennak koma, Claire. Napudno ti panagayatko kenka, Jovan. Sipapakawanak iti aniaman a pagbasolam. Kasta ti panagayatko kenka. Tulongannak, Diosko. No kasano a masupapakak dayta a kinapudno. Oh, apay a napaulimekka, Jovan? Kua, Adda la nalagipko. Oh, apay nga agmaymaysaka, friend? Ayan ni Jovan? Napan iti billing section. Agawidkami kanon. Ay, nasayaat met no kasta. Dimo ipalubos a ma-stresska manen, a. Laglagipem, delikadoka gayam nga agsikog. Ikagumaak, friend. No mabalin, diak kayaten a maulit daydiay a napasamak. Ay, wen a, gayyem. Ngamin, mairaman pati ti anakmo. Sapay koma ta iti daytoy a napasamak, ket agnakemen ti asawak. Kasanon no saan nga agnakem? Ania ngay ti aramidem? Napatpateg ti anak, ngem asawa, diak met ipalubos nga adda dakes a mapasamak iti anakko. Hello, Dennis. Apay nga immawagka? Addaak iti billing section ti ospital. Umayka koma ditoy. Kasapulanka unay, Jovan. Apay, saan pay a nalpas ti ar-aramidek ditoy. Iyawidko pay ni Claire idiay balay. Basta umayka. Kasapulanka unay ditoy. Asino ti kasarsaritam ta seriosoka la unay? Mama, itayka kadi pay dita? Apay koma no itayak pay laeng ditoy? Oh, nalpas kadin ti as-asikasuem ditoy billing section? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Basol nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero. Ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, impan ni Jenny ni Claire idiay ospital. Imbag ta saan a naregreg ti ubing. Idi inawagan ni Don Pedro ni Jovan, ni Dennis ti nakasungbat, isu a nagpungtot ti Don. Pinagungtan ngarud ti Don ni Jovan idi nagkitada iti ruar ti ospital. Binagbagaan met ni Amalia ni Jovan, ket dimmawat ni Jovan iti pammakawan ken ni Claire. Idi adda ni Jovan iti billing section ti ospital, immawag ni Dennis. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Basol nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Asino ti kasarsaritam ta seriosoka la unay? Mama, itayka kadi pay dita? Apay koma no itayak pay la ditoy? Oh, nalpas kadin ti as-asikasuem ditoy billing section? Nalpasen, Mama. Mabalinkon nga iyawid ni Claire. Rumbeng laeng nga asikasuem ti asawam tapno nasalun-atda nga agpadpada iti anakyo. Wen, Mama. Laglagipem a putotmo daydiay. Daram ti agtartaray kadagiti uratna. Isu nga aywanam ida a naimbag. Wen, Mama. Mapanak pay iti opisina. No adda masapulmo, awagannak ta umayak a dagus. Adda met amin masapulko ditoy balay, honey. Dinak pagdanagan. Kuna ti doktormo a kasapulam ti naan-anay nga inana. Ngem saanka koma a maturog nga agmalmalem, ta makapadakes met kadakayo nga agina. Dika agdanag. Aramidek amin a bilin ti doktor. Diak met kayat a maisagmak ti anakta. Ala, innak ngaruden. Oh, apay nga immawagka? Madama ti manehok. Agturongak idiay opisina. Inur-urayka ngem dika met immay. Maawatam koma ti kasasaad ni Claire. Amangan no ma-stress ket madangran ti anakmi. Sige ka. Isukatka no dika pay la umay. Adda ngamin masapulko. Agmanmanehoak. Bye! Ah! Adda bummallasiw nga ubing. Kabigak ti manibela. Ha! Maidungparakon! Kellaat ketdin nga iniddepna ti cellphone. Sinalbag a bakla daydiayen. Apay ti kunana, no saan a gapu iti maal-alak kenkuana, pagan-anosak aya. Suronkon. Kasapulak koma ngamin ti motor ket. Ngem no saan laeng, apay koma nga awaganka ngay, bakla? Hello? Ania? Naaksidente ni Jovan? Oh, sadino nga ospital? Sige, umayak dita ita met laeng. Bye! Apay, ania ti napasamak? Apay nga agdardaraska? Ni kano Jovan, naaksidente iti asideg ti kompania. Oh, ay, ket sadino ti ayanna? Impandan idiay ospital. Isu a mapanak idiay ita met laeng. Umayak met. Amalia, ayanmo? Apay kadi, sir? Addaak laeng ditoy, sir. Ibagam iti driver ta isaganana ti kotse. Agpelleskami labiit. Apay nga agpanneskayo, sir? Ania nga agpannes a lablabidem? Inka ketdin, leche! Ania ti kuna ti doktor? Madama ti pannakaopera ti sakana. Immanugot ni Jovan nga operaenda. Apay, ania ti napasamak iti sakana? Na-crack kano ti tulang ti maysa a sakana. Isu a masapul a masemento. Oh, kapilitan ngarud nga ikkanda iti landok. Oh, kasta met ti kunada itay. Paimbestigarak ti napasamak. Apay a naaksidente ni Jovan? Hello, madam. Nakaawagkayo met? Saanmo koma pay nga ibagbaga ken ni Claire ti pannakaaksidente ni Jovan? Amangan no ma-stress. Ay, kasano ngaruden, madam? Karbengan met ni Claire a maammoan ti napasamak ken ni Jovan. Inton malpasen ti operasion ni Jovan, tapno makitanan a nasayaat ti kasasaadna iti kuartona, sakbay nga ibaga. Sige, madam. Maawatak ti kayatyo a sawen. Matungpal ti imbagayo. Agyamanak ta maawatannak. Ibagakto lattan no maisubli ni Jovan iti kuartona iti ospital. Ay, madam, asino kadi ti immuna a nakakita a naaksidente ni Sir Jovan? Ti security guard. Inyayabna met iti pulis. Ah, kasta gayam, ma'am. Sinalbag daydiay a Dennis. Isu ti nakita dagiti pulis a naudi a kinasarita ni Jovan iti cellphone-na, sakbay a napasamak ti aksidente. Leche daydiay a tao! Ania ngata ti nagsaritaanda? Awagak ta pagsasawak ti awanan bain. Innalak ti number-na iti cellphone ni Jovan. Awanto met ngamin ti mabalin nga ikaso kenkuana, ta paibaludtayo koma. Dayta ngarud ket, no nai-record koma ti saritaanda, saan met. Awan kadi ti nakita dagiti pulis a text message wenno chat? Awan ngarud. Awag laeng, ngem saan a nai-record. Friend, immayak ditoy balayyo, ta adda ibagak. Imbaga ngamin ni Mamam a mabalinko kanon ti umay, ken adda ibagak kenka. Ania kadi ti ibagam, friend? Kua, friend. Mayaten ti kasasaad ni Jovan. Aginana laeng tapno daras umimbag. Ha? Ni, saan met a masakit ti asawak, friend? Kua ngamin, friend. Naisagid ti luganna itay bigat. Ket impanda idiay ospital. Ngem mayaten. Apay a diyo imbaga itay pay bigat? Hep, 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 hep. Laglagipem ti babym. Isu a, relax ka koma laeng. Ayan ita ti asawak? Innak kitaen. Sige. Mabalinta met ti mapan idiay. Amangan ngamin no agdanagka manen, no saan a sumangpet. Ta adda ket ngarud idiay ospital. Ngem dika agdanag. Mayaten ti kasasaadna. Hello? Sardengam nga aw-awagan ti anakko. Oh. Naaksidente gapu kenka, buisit! Ni Senyor. Naaksidente ni Jovan, sir? No adda la koma mabalinko nga ikaso kenka, inaramidkon, letseka ketdi. Ayan la nga ita ni Jovan, sir? Saanmon a damagen, ta awan ti karbengam nga agdamag. Tungpalem ti ibagak a saanmon nga aw-awagan no dimo kayat nga adda dakes a mapasamak kenka. Ha? Iniddepnan. Ania ngata ti napasamak ken ni Jovan? Ania kadi ti napasamak kenka, honey? Dinak pagdanagan. Saanak pay met a matay. Sika met, agdandanag la ngaruden ti tao. Maalam pay ti umisem. Napigsaak pay. Dayta ketdi anakta ti aywanam. Saanka nga agdandanag tapno saan a rummuar a dagus. Napigsaak, honey. Saanko met nga ipalubos nga adda dakes a mapasamak iti anakta. Okay. Agdinnanggayta ngarud para iti pagsayaatanta. Maragsakanak a makangngeg iti dayta nga imbagam, honey. Sige, manganka. Subuanka tapno saan a makuti dagita sakam. Saan kadi a mabalin a bumangonak tapno dinakon subuan? Saan pay kano a mabalin a makuti dagiti sakam. Anusam pay laeng ti nakaidda ta subuanka. Pasensiakan, Claire. Marigrigatankan gapu kaniak. Saanko nga ibilang a pagrigatan ti panagserbik kenka, honey. Bulos ti nakemko ti ar-aramidek. Agyamanak unay kenka, Claire. Apay nga agyamanka? Ket pagrebbengak a kas asawam ti mangserbi kenka. Awan kadit nagbaliwan ti mariknam? Adda met, Mama. Naasikaso ni Claire kaniak. Uray dakelen ti tianna, dinak binaybay-an. Dayta ti pakakitaam a nasingpet ti asawam. No iti tiempo ti rigat, dinaka panawan. Wen ngarud, Mama. No apay a diak nakita dagita idi. Sapay koma ta makitam itan. Makaamiriska koma metten. Maysakanton nga ama iti pagtaengan. Ikagumaak, Mama. Rumbeng laeng, iho. Addanton pamiliam. Dimo koma ipalubos a marakrak ti pamiliam. Addaka ditoy siudad? Ania manen ti planom? Dakes kadi? Maiparit kadin ti umay ditoy siudad? Saan a maiparit. Ti maiparit ket no agaramidka iti saan a maiparbeng. Ania koma ngay a saan a maiparbeng? Dinakon damagen no adda utekmo. Ammomon ti kayatko a sawen. Madinsa met ti tonada ti saom. Ammom met gayam a madi. Apay ngarud nga agaramidka iti madi? Ha? Kasla saanka a lalaki? Ta mangaramatka pay la iti sabali a tao. Ania koma ti madi nga inaramidko? Apay a damagennak? Adda met siguro utekmo tapno ammom. Malaksid a, no awan utekmo. Ditaka man laengen. Pimmanawen. Ay, siputak no awan tao iti ayan ni Jovan, ta mapanak iti ayanna. Mapanak bassit idiay balay, innak agdigos ken mangalak iti pagsukatanta. Agannadka ngarud. Aginanaka, sakbay nga umayka manen. Saanak met a nabannog tapno aginanaak pay. Naturogak met iti ospital. Ngem diperensia no ditoy ospital ti pagturogam. Ta kanayon nga adda umay a nurse. Kanayonka a malukag. Saanak met a napuyatan. Apaman a makadigos ken makaalak iti pagsukatanta, umayak met la a dagus ditoy. Ayabam laeng ti nurse no adda masapulmo. Wen, ket saanka unay nga agdardaras, a. Amangan pay ket no ma-stress-ka manen. Innakon idiay ospital, madam. Ipanko daytoy impalutoyo a taraon. Nasayaat met no mapankan mamalon idiay ospital. Marigatan ngamin ni Claire a mapan mangala iti kanenda idiay restaurant. Imbag, ta saan manen a ma-stress ni Madam Claire no isu ti agbantay idiay ospital, Senyora. Awan mabalin, ta kayatna met ti agbantay. Kayatna nga isu a mismo ti mangbantay iti asawana. Uray kasdiay a dakkelen ti tianna. Nagasat ni Sir Jovan. Ta nasingpet ti natumponganna nga asawa. Ania pay laeng ti sapulenna ngay? Pudno dayta kunam, Amalia. Inka ngaruden. Mabaawanen dayta taraon nga ipanmo idiay ospital. Hello, friend. Nakaawagka man? Friend, addaka kadi dita ospital? Umayak koma dita. Addaak ditoy balay. Immayak nangala iti pagsukatanmi. Agrubbuatakon nga agsubli idiay ospital. Kayatmo a sawen, awan kadua ita ni Sir Jovan idiay ospital? Awan, ngem mabiitak laeng met ditoy balay. Nagdigosak laeng. Mapanakton idiay. Kasta kadi? Agkitatanto ngarud iti ruar ti ospital. Adda ibagak kenka. Sige, friend. Ta agrubbuatak metten. Addaakon ditoy ruar ti ospital. Ammo met ni Madam Claire nga umayak mamalon. Ta inyawag ni Senyora itay. Darasek ti magna. Amangan no mabisindan. Awan siguro ni tao iti uneg. Dida ammo nga addaak ditoy a nakalinged. Inayadek ti mapan idiay. Claire, sika kadin dayta. Nagbiitka man. Jovan, ania't napasamak kadagiti sakam? Ha? Apay nga adda bendana? Apay nga immayka ditoy? Amangan no umayda Papa ken Claire ditoy. Itay pay a pimmanaw ni Claire. Darasem ngarud nga ited ti ibagbagak a masapulko sakbay nga umayda ditoy. Kasapulak unay ti ibagbagak. Ania kadi ti ibagbagam a masapulmo? Dimo kadi makita ti kasasaadko? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Basol nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Basol nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Apay nga immayka ditoy? Amangan no umayda Papa ken Claire ditoy. Itay pay a pimmanaw ni Claire. Darasem ngarud nga ited ti ibagbagak a masapulko sakbay nga umayda ditoy. Kasapulak unay ti ibagbagak. Ania kadi ti ibagbagam a masapulmo? Dimo kadi makita ti kasasaadko? Ha? Sir Jovan, asino ti kaduayo? Kaduam daytoy a tao, ta paruaram. Jovan, apay a paruarendak? Diay ibagbagak ngay. Pasensiakan, Dennis. Ngem saanka a masapul ditoy ospital. Ni Claire ti kasapulak. Ha? Sika ti Dennis? Ay, aguray ta awagak ni Senyor. Adda laeng dita baba ket. Ha? Adda ni Sir dita baba? Sige, mapanak pay. Pumanawkan. Sika nga alimatek. Didaka kasapulan ditoy. Ayanna tay cellphone ko, ta awagak a talaga ni sir. Saanmon nga awagan. Talaga a pumanawakon. Napanen. Namati nga adda ni sir dita baba. Kunkunak laeng ngem namati. Fred, saan kadi a ni Dennis diay nagdardaras a pimmanaw? Ha? Isu nga agpayso. Kayat a sawen dayta a napan idiay ayan ni Jovan. Adda ngata pay kontak dagiti dua? No maduktalak a kasta, diak la ammo a sawenen. Dita pay met ketdi ammoan no ania ti napasamak. Sige, mapanta ketdin idiay kuarto ni Jovan. Makapadanag ti kastoy. Saanka pay nga agdandanag. Ti panunotem ket dayta babym. Relax ka kadi laeng. Nasabatyo kadi ni Sir Dennis dita ruar, ma'am? Ania ti imayna inaramid ditoy daydiay a Dennis? Idi simmangpetak, saanko a nangngeg ti imbagana, ngem papanpanawen ni Sir Jovan daydiay a tao. Ha? Papapanawanna? Jovan, ania ti gagarana kenka? Diak maawatan no ania diay kunana a masapulna. Ikkak kano ta mapanen. Dinamagmo koma no ania daydiay. Saanak nga interesado no aniaman diay dawdawatenna, Claire. Imbagak a pumanawen, ngem di pay la pumanaw. Naimbag laengen, ta simmangpet ni Manang Amalia. Idi imbaga ni Sir a pagawidek, di pay la aggunay. Imbagak nga awagak ni Senyor nga adda dita baba. Ha? Ti darasna metten a pimmanaw, ma'am. Manang, ania kadi dayta nakabasket? Diay man imbalonko, ma'am. Adu ti inyegko a balon. Uray tallokayo a mangan. Ay, saanakon a mangan ditoy. Ti laeng agbantay ken pasiente ti mangan ditoy ospital. Adu ti innalak, ma'am. Mabalinmo latta a ti makipangan. Mangantayon, friend. Sayang met dagitoy. Ay, sige, ta mapanakon. Amangan no kasapulandak idiay balay. Sige ngarud, manang. Agyamanak, ta immaynakami binalonan. Pimmanawen da Jenny ken Manang Amalia. Sige, ta subuanka, tapno daraska a pumigsa. Ammom kadi nga idi immay ditoy ni Dennis a dumawdawat, naamirisko ti dakkel a nagdumaanyo. Talaga a dakkel ti nagdumaanmi. Lalaki ni Dennis, idinto ta babaiak. Masikogak pay, Jovan. Claire, dandanin ipasngaymo ti bunga ti ayan-ayatta. Kompletonto ti pamiliata. Naamirismo kadin a basol nga ayat ti relasionyo ken ni Dennis? Wen, Claire. Ikarik a napudnoakon kenka. Sika ti rumbeng nga ayatek. Agyamanak unay, Jovan. I love you. No adda man ti nagkurangak kenka, bay-am nga iti panaglabas ti panawen, masulnitanto amin. Saanak nga agsapul pay iti aniaman, Jovan. Ti laeng kinapudnom kadakami nga agina, ket umanayen a pakaragsaka. Mapanak idiay ospital ta iruardan ni Jovan. Masapul a ditoy balay ti pangyawidan tapno adda kadua ni Claire a mangasikaso kenkuana. Sige, kasaotan ni Claire no kasta ti kayatna. Adda kadakayo a babbai dayta. Mangalakayo iti nurse a kadua ni Claire. Addan nakasaomi a nurse. Isunto ti kadua ni Claire. Ania met ti kuna ni amiga iti planom a panangiyawid ditoy balay? Saanko pay nga imbaga kenkuana. Ibagakto inton agkitakami idiay ospital. Agsaganaka ta umayka met idiay ospital tapno adda mangbagkat kadagiti gargaretda. Saan a makabagkat ni Claire. Wen, senyora. Ay, agawidda gayamen ita. Kayat siguro ni Claire a ditoy balay a maisangpet, tapno saan a marigatan a mangasikaso. Wen a, ta saan pay unay a makapagna ni Sir Jovan, naka-wheelchair pay met. Inta ngaruden, saanka nga agmattider manen dita ruangan. Dakayo laeng met ti ur-urayek, senyora, madam. Agpaliiwak pay nga umuna ditoy asideg. No awan manen tao idiay ayan ni Jovan sakbay a sumrekak. Adda tugaw ditoy linged. Adda sarming ti tawa. Makitak ditoy ti ruangan ti kuarto ni Jovan. Nay, aglukat ti ruangan. Sige, inayadenyo nga iduron ti wheelchair. Ha? Lalaki a nurse diay mangidurduron iti wheelchair ni Jovan. Sumursurot met ti ina ni Claire ken ti ina ni Jovan. Kasta met da Jenny ken Claire. Sige, nurse. Sikanto ti private nurse ti anakko. Ha? Iyawidtayo idiay balaymi tapno maasikaso a naimbag. Ta kaasi met ti manugamko. Adda pay gayam private nurse na. Ken idiay balayda ti pangyawidanda. Oh, saanakon a makaasideg kenkuana. Awanen bakla a pagdawatak. Madlawko a nagbaliw iti naudi nga ipapanko idiay kuartona. Huh? Pumanawakon ditoy. Ket lipatekon dayta a bakla. Bakla ngem nakasikog. Addanton pamiliana. Idinto ta siak, awan pay pamiliak. Hello, Mama. Nakaawagkayo met? Kumusta, iha? Saan kadi a dandani ti due date ti panaganakmo? Wen, Mama. Ngem saan pay met nga agsaksakit ti tianko. Masapul a no agsakit, mapanka a dagus iti ospital. Wen, Mama. Saan a bale ta adda nurse ditoy. Saan laeng a ni Jovan ti tamengenna, no di ket pati siak. Ay, wen gayam. Nalipatak metten nga adda gayam nurse-yo dita. Kayatyo kadi ti umay agpasiar ditoy, Mama? Ay, wen sa, iha. Total, agmaymaysaak ditoy balay. Adda napanan ti katulong. Sige, ta ibagak ken ni Mama nga umaykayo. Mama, umay kano ni Mamak ditoy. Nasayaat, ta kasla kayatko ti uminum. Adda met ladies' drink ditoy. Aginumkayo ken ni Mama? Apay a kasla naklaatka? Uminumkami ngem saankami nga agbartek. Drink moderately a kunada. Ita man pay a makalagipkayo nga aginum, Mama? Wen a, tarambakanmi ti dandanin panagbalinmi a lola. Lola? Sabagay, dandaniak metten aganak. Naimas met gayam ti ladies' drink. Idi pay koma naginnumta, amiga. Wen ngarud, amiga. Sige, inumenta ti display nga arak. Naimas gayam ti ladies' drink. Mayat ket ngata no addan apokota. Wen a. Dandanin rummuar ti apokota, amiga. Magagaranakon, amiga. Siak ti umuna a mangsaklot iti apokota. Saan ngata a siak, amiga? Nasakit metten ti tianko, Jovan. Aganakak sa metten. Ha? Agsakiten ti tianmo? Sapay nabarteken da Mama. Kasano itan? Naka-wheelchair ka pay. Nurse, tulongannak. Mapanta idiay ospital. Umayak met. Uray naka-wheelchairak. Anay ko. Ania ti mapaspasamak ditoy? Papa, agsakit ti tian ni Claire. Ngem agpada met a nabartekda, Mama. Wah! Agpaspasikal gayamen ni Claire. Ngem ania ti ar-aramidenyo? Nagbartekkayo! Ania ti kunam, amigo? Agpaspasikal ni Claire? Matartaranta ni Jovan a naka-wheelchair. Tultulongan met ti lalaki a nurse ni Claire. Ngem dakayo, nabartekkayo! Oh. Uray nabartekkami, ipantayo ni Claire idiay ospital. Saan a mabalin a mapan ti baket a nabartek idiay ospital. Sinalbagkayo a babbai. Dakami ketdin a lalaki ti mangipan iti agpaspasikal idiay ospital. Apayen, ania ti mapaspasamak ditoy, Senyor? Oh, addaka gayam dita. Ala, umayka. Ipantayo idiay ospital ti agpaspasikal. Nabartek dagiti babbai. Wen, Senyor, intayon. Dagiti aramaten ti agina, ayanda? Adda ditoy, Papa. Indisok iti asidegko. Ala, Amalia. Ay. Alaemonto mapantayon. Ay, wen, sir. Darasenyo. Ay, wen, intayon idiay ospital. Inka ibaga idiay driver ta iruarna ti lugan iti garahe. Ay. Darasem. Ay, wen, sir. Addatayo pay laeng ditoy labor room. Dimo la rummuar ni baby. Apay a nagbayag a rummuar, manang? Wen ngarud, ma'am. Diak met ammo ti aramidek, ta balasangak pay met. Diak pay met ngamin napadasan ti naganak. Nagrigaten. Kastoy met gayam karigat ti aganak. Saan a makatalna ni Sir Jovan idiay ruar ti labor room, ma'am. Immay nga uray naka-wheelchair. Ania ngatan ti napasamak idiay ospital? Nakaanak ngatan ni Claire? Apay ngamin a nabartekta a dua? Apay ngamin nga inruarmo ti arakmo, amiga? Apay ngamin nga immayka, amiga? Saanko nga inruar no saanka nga immay. Apay no awaganta ni Jovan, amiga? Makidamagta. Sige, amiga. Ta padasek nga awagan. Maammuanta ita no nakaanaken ni Claire wenno saan. Ala ngarud, awagamon, amiga. Magagaranakon. Ayanna ngay ti cellphone-ko? Awan metten. Makan no adda idiay kuartom, amiga. Amiga, sika man laengen ti mangawag ken ni Pedro. Adtoy ti cellphone-ko, amiga. Awagamon. Sige, amiga. Hello. Dikay pay kadi nausawan? Pedro, nakaanak kadi ni Claire? Impanda idiay delivery room. Ngem dida pay inruar. Adda pay laeng idiay. Nabartekkay pay laeng. Letsekay ketdi. Apay ngay a nagbayag? Apay a di pay la aganak? Ania ngay ti ammok? Oh, inranayo pay met ngarud ti nagbartek. Ania kay la ketdin aya? Oh, sorry. Saanmi met nga ammo a madanon gayamen ti panaganakna. Sinalbagkay ketdi! Inta idiay chapel daytoy nga ospital, sir. Inta dumawat iti kaasi ti Apo. Mapanta man ngarud, manang. Madandanaganak unay. Siakon ti mangiduron iti wheelchair-mo, sir. Ay, makapadanag nga agpayso, sir. Ay. Oh. Adda itan ti chapel, sir. Makalukat. Umunegtan. Wen, manang. Sige. Ta mapanak iti ayan ti tugaw ta agparintumengak, sir. Ditakayon wheelchair nga agkararag. Oh, tinsa met apok daydiayen. Oh, isu ngatan. Oh. Papa, ayan ni Jovan? Ay, napan idiay chapel. Saan ngamin a makaidna itay. Duada ken ni Amalia. Ay, mabiit lang, ta innak ibaga a nakaanakkan. Agyamanak unay iti Apo, ta pinatganna ti kiddawko. I love you, Claire. I love you too, Jovan. Ita laeng a mangngegko dayta kenka. Naliklikakon ti basol nga ayat. Sikan ita ti ayatek ken ti anakta, Claire. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Basol nga Ayat. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayamyo iti radio a kas kada Mary Ann Nalica, Teresa Calay, Emily Calica, Virgie Pecley, Randy Castro, Roger Ramirez, ken toy pagayamyo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Pecley. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.